3 meter tapi karena curah hujan yang begitu deras dan tinggi, akibatnya dia tumbang ya teman-teman ya, dan nggak bisa buat review lagi. Oke, lanjut di sebelah sana ada banyak pohon-pohon ya teman-teman. Ini adalah namanya Banten ya teman-teman, sama seperti ubi. Tapi ini lumayan enak ya, bisa dibikin keripik atau cuma direbus ya teman-teman ya. Lumayan banyak. Terus ini banyak ayam-ayam aku juga, dia sedang mencari makan-makannya. Oke, kita lanjut ke sebelah sini. Itu namanya tanaman tapak dara ya teman-teman ya. Ini tuh kalau kita masuk ke dalam airnya dia tuh gatal sekali ya teman-teman ya. Itu jalanannya ke sana itu sangatlah becek, jangan deh. Ini tuh kabelnya juga udah rontok sama daun pisang ya guys ya, karena dia udah kering dan akhirnya jatuh di kabel ya teman-teman. Ini ayamnya juga ikut kita jalan-jalan juga guys. Di sebelah sana itu ada pohon singkong banyak sekali ya teman-teman, tapi mau jalan ke sana itu jalanannya becek dan banyak nyamuknya juga. Oke, di sini itu banyak sekali pohon pisang ya guys ya. Ini tuh banyak sekali pohon-pohon pisang. Ini tuh
Rasanya lumayan enak, guys. Kemudian di sebelah sana itu ada pohon kapuk. Pohon pisang kapuk ya.